Уӕ изӕр хорз. Эфиры программӕ Комӕй-коммӕ. Комкоммӕ бастдзинады фӕрцы фӕдзурӕм хъӕуты цӕрджыты фарстатыл ӕмӕ аизӕр не ргом аздахдзыстӕм хӕххон хъӕутӕм. Ивгъуыд мӕйы нӕ республикӕйы хицауад фехъусын кодта, зӕгъгӕ, Цӕгат Ирыстоны кусын райдайдзӕн фӕлварӕн проект ӕмӕ баст уыдзӕн хӕххон районты рӕзтимӕ. Куыст цӕудзӕн бӕлвырд хъуыддӕгтыл, ома ӕвзӕрст ӕрцӕудзӕн иу хӕххон цӕрӕн пункт ӕмӕ дзы фӕлварӕны хуызы царды рауадздзысты нысангонд мадзӕлттӕ. Уыимӕ цӕстдард цӕудзӕн фос дарыны, ӕхсыры куыст кӕныны ӕмӕ мыдтӕ уадзыны хъуыддӕгтӕм. Цавӕр уыдзысты уыцы мадзӕлттӕ ӕмӕ сӕ куыд уынынц нӕ республикӕйы хицауады уӕнгтӕ, стӕй фермертӕ сӕхӕдӕг, ууыл ӕрныхас кӕндзыстӕм ацы сахаты дӕргъы. Не студийы уазджытӕ та сты Цӕгат Ирыстоны фермерты ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады кооперативты ассоциаци «Акора» сӕрдар Къадзаты Игорь, Махческы администрацийы сӕргълӕууӕг Дзагкойты Феликс, фосдарджытӕ Андиаты Хъазыбег, Байсогъуырты Алан ӕмӕ мыдгӕс Цхуырбаты Дмитрий. Уӕ изӕр хорз! Стыр бузныг, кӕй нӕм суазӕг кодтат, уый тыххӕй. Дзӕбӕх дзӕвгар ӕрбамбырд стӕм ӕмӕ нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм, нӕ ныхас дӕр афтӕ мидисджын кӕй рауайдзӕн, ууыл. Сымахӕн уӕлдай бузныг, дард хъӕутӕй кӕй ссыдыстут, ӕрцыдыстут ардӕм, уый тыххӕй. Фӕлӕ мӕ фыццаг фарст уыдзӕн Игорьмӕ. Куыд хицауады уӕнгмӕ, афтӕ Игорь, зӕгъ-ма, уыцы программӕйы мидис уӕддӕр цӕй мидӕг уыдзӕни? Уыцы хъӕутӕ афтӕ дзы загъди, проекты, зӕгъгӕ, дзы равзардзысты иу хъӕу нысангонд ӕрцӕудзӕн, ӕмӕ уымӕ бынтон бӕлвырд цӕстдард цӕудзӕн. Куыд ӕвзӕрст цӕудзӕн уыцы хъӕу? Бузныг, Людмила, дӕ фарстайӕн. Ӕртӕккӕ республикӕйы, кӕй загътай, Хицауад кусынц уый тыххӕй, цӕмӕй нӕ хъӕутӕ, хӕхбӕсты чи быдыры цы хъӕутӕй уыдоны фӕстӕмӕ цард сног кӕнӕм ӕмӕ тынгдӕр, рӕсугъддӕр, хуыздӕрӕй цӕрой адӕм уый тыххӕй. Мӕнӕ цы фарста радта, уый та бынтон афтӕ нӕу, ӕмӕ иу хъӕу ӕвзарӕм кӕнӕ дыууӕ хъӕуы нӕ хӕхбӕсты. Нӕ программӕтӕ кӕй фыссӕм, цӕмӕй нӕ республикӕ рӕвдздӕр ӕмӕ хуыздӕр рӕза, уый у фыст алы хъӕуӕн дӕр. се ппӕт дӕр дзы сты. Фӕлӕ ды цы фарста радтай, уый та ныхас цыди, цӕмӕй ӕртӕккӕ, зӕгъӕм, мах стӕм агропромышленный комплексы кусджытӕ, нӕ? Ӕмӕ мах фыссӕм хъӕууон хӕдзарады программӕтӕ. Уыдон сты хӕхбӕсты, кӕд дзурӕм, уӕд ис сты растениеводство ӕмӕ животноводствойы направленитӕ, фӕстӕ дарыны куыст. Фӕлӕ ды кӕй дзурыс, уыдон та ууыл дзурӕг сты. Дыууӕ хъӕуы, иу кӕнӕ дыууӕ хъӕуы, кӕцы хъӕуты уыдзӕнис иууылдӕр туризм, зӕгъӕм, спорт, медицинӕ, ахуырдзинад, культурӕйы куыстытӕ, агропромышленный комплекс, цӕмӕй уыдон баиу кӕнӕм иуылдӕр программӕтӕ ӕмӕ уал сӕ фыццаг арӕзт цӕудзысты алы хъӕу дӕр. Фӕлӕ уал куыд фӕлварыны хуызы иу хъӕу кӕнӕ дыууӕ хъӕуы фенӕм, куыд кусынц уыцы программӕтӕ иумӕ баст. Игорь, раст ӕй бамбӕрстон, ома исӕм хӕххон хъӕутӕ, цалдӕр хъӕу райстам, ӕмӕ дзы Ёсы хъӕуты къорды кӕмдӕр размӕ кӕнӕм ӕмӕ дзы хуыздӕр кӕнӕм, зӕгъӕм, спорты къабаз. Иннӕ хъӕуты къорды та культурӕйы къабаз, афтӕ? Ногӕй та уын зӕгъдзынӕн. Программӕтӕ цӕуынц алы хъӕуыл дӕр иумӕ, дихтӕ сӕ нӕ кӕнӕм, се ппӕты дӕр Ирыстоны. Уый нӕхи Ирыстон у, бирӕ кӕй уарзӕм не ппӕт дӕр йӕ уый, ӕмӕ дзы уыцы программӕтӕ кусынц алы хъӕуыл дӕр. Фӕлӕ ныхас цӕуыл цӕуы? Цы программӕтӕ ныффыстам, туризм, агропромышленный комплекс, зӕгъӕм, медицинӕ, спорт, образование, культурӕ, уыдон цӕмӕй баиу кӕнын сӕ нӕ хъӕуы? Бирӕ программӕтӕ сты, ӕмӕ дзы алы ран дӕр мероприятитӕ хуыйнынц. Мӕ цӕмӕй уыцы мероприятитӕ баиумӕ кӕнӕм, мӕн цы направленитӕ радтон, экономикӕйы направленитӕ, ӕмӕ сӕ уал фенӕм, зӕгъӕм, мӕнӕ иу хъӕуыл, дыууӕ, ӕртӕ хъӕуыл куыд кусынц, уыцы программӕтӕ иумӕ иуыл куыст цӕуы, ныхас ууыл цыдис. Программӕтӕ цӕуынц иууыл хъӕутыл дӕр, ӕнӕхъӕн Ирыстоныл дӕр. Мӕ мыййаг афтӕ нӕ рауайдзӕни, чи зоны, мӕ рӕдийын, фӕлӕ уӕддӕр нӕ. Цалдӕр азы размӕ дзырдтой, зӕгъгӕ, газ бауадздзыстӕм Куырттаты коммӕ ӕппӕт хъӕуты дӕр. Стӕй, зӕгъӕм, горӕтгӕрон районы хохаг хъӕуты. Ӕмӕ афтӕ рауади, уавӕртӕ афтӕ ӕрцыдысты, ӕмӕ газ бауагътой ӕрмӕстдӕр Дӕргъӕвсмӕ, иннӕ хъӕутӕм та газ уагъд не рцыди. Нӕу та дзырдтой, уыцы-иу уагъд бакӕндзысты, зӕгъгӕ. Фыййагдоны дӕр афтӕ, Уыналы нӕмайы, Фыййагдоны та ис. Ам дӕр афтӕ нӕ рауайдзӕни, ӕмӕ уымӕ апарахат кӕндзысты сӕхи, мын ам дӕр бакӕндзыстӕм, ам дӕр бакӕндзыстӕм, зӕрдӕ бавӕрдзысты адӕмӕн, фӕлӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсдзысты мӕ нӕй. Бузныг дӕ фарстайӕн, тынг раст фарста у. Уым та хабар афтӕ у, цыфӕнды, куыд ӕй зӕгъон, дорожный картӕтӕ хуыйнынц уырыссагау, нӕ? Мӕ уым фыст у алы мероприяти дӕр. Зӕгъӕм, райдыдта фыццагӕй, мӕ суанг дӕр дыккаг хабар, дыккаг, цыппӕрӕймаг, фӕндзӕймаг ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ цыдӕриддӕр мероприятитӕ ныффыстам, уыдонӕн и. Сроктӕ, рӕстӕг кӕд хъуамӕ ӕххӕстгонд ӕрцӕуой, уый ис дзы конкретно исполнитель уырыссагау чи хуыйны, уый, ӕмӕ не конкретно йе хца дӕр. Цас ын хъӕуы уыцы мероприятийӕн, цӕмӕй скӕнӕм нӕ хӕхбӕсты нӕ адӕмӕн, йӕ уый. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ дзы уыцы тӕссаг нӕу. Фӕхӕлоф кӕнӕм алы ранмӕ дӕр ӕмӕ кӕмдӕр скодтам, кӕмдӕр не скодтам, афтӕ нӕ уыдзӕнис. Ныртӕккӕ цыдӕриддӕр нӕ хицауад аразы, уый арӕзт цӕуы уымӕ, ӕз ӕй куыд ӕмбарын ӕмӕ дзы куыд кусын мӕхӕдӕг уымӕ гӕсгӕ, цӕмӕй мӕнӕ кӕй радзырдтай, ахӕм хабӕрттӕ дзы ма уа, фӕлӕ размӕ цӕуа цард. Пъланмӕ гӕсгӕ цы пълантӕ фыссӕм, дорожный картӕтӕ чи хуыйны уырыссагау, уыдонмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ йӕ уыдонӕн сӕ хорздзинад дӕр уый мидӕг у, ӕмӕ дзы алы ран дӕр фыст и конкретно кӕцы хъӕуы кусӕм, цы кӕнӕм, кӕцы аз, кӕцы мӕй. Алцыдӕр дзы фыст у. Йе рдзырдӕн зӕгъӕм, нӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг цавӕр мадзӕлттӕ ӕмӕ кӕм арӕзт ӕрцӕудзысты? Дӕнцӕгӕн. Дӕнцӕгӕн ирхӕсдзӕн афтӕ, цыдӕриддӕр мӕнӕ ныртӕккӕ горная территория, зӕгъгӕ, нӕ ууыл цӕуы ныртӕккӕ куыст, фыст нӕма фестӕм ӕй. Ӕртӕккӕ цӕуы ӕмӕ дзы ис 12 программӕ. Ерӕй куы зӕгъӕм, зӕгъӕм хъӕууон хӕдзарады тыххӕй, уӕд бӕхтӕ дарыны куыстыл ныффыстам ӕй, куыд хъуамӕ уа, фысты хабар, Йӕ ӕртӕккӕ, мӕнӕ ӕртӕккӕ уе ппӕт дӕр зонут, зынаргъ телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр ӕмӕ мӕнӕ ме мбӕлттӕ дӕр ам студийы чи уыдон, ныртӕккӕ тынг хорз цӕуы ӕнгузы хабар, фундукӕй хонынц уырыссагау уый. Йӕ уыцы направлени дӕр Феликс нӕ зӕрдӕйы ӕз тынг кӕнын, ӕз кусын ӕй кӕнын, цӕмӕй нӕ адӕмӕн сӕ цард фӕхуыздӕр уа. Цыдӕриддӕр кӕнӕм, уыдон сты адӕмӕн нӕ фӕнд, нӕ куыст у йӕ уый тыххӕй. Хорз, Игорь, бузныг. Ныртӕккӕ уӕд... Мӕн нӕ Хуыцау нӕ къухы бафтын кӕнӕт не ппӕтӕн дӕр арфӕ кӕнын. Ӕмгуыст куы кӕнӕм, уӕд. Зӕгъ-ма, хъавын уый дӕр, ӕмӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн сӕ бон ӕрбадзурын не студийы телефонмӕ, номыр уынут уӕ экрантыл. Цавӕр фарст уӕм сывзӕрди, уый тыххӕй уӕ бон у ӕрбадзурын ӕмӕ уӕ фарст раттын, ам чи бады, уыдонмӕ. Ер мӕнӕ бӕлвырдӕй кусгӕ чи кӕны, нӕ, ды, Игорь, дӕ Феликс ды хицауады минӕвӕртты нӕ, фӕлӕ кусгӕ чи кӕны ӕмӕ зӕххимӕ чи архайы, фос дарынимӕ, уыдонмӕ дӕр ныхасы бар ратдзыстӕм ныртӕккӕ, бӕлвырдӕй ӕрныхас кӕндзыстӕм. Фӕлӕ иугӕр Феликс ды афтӕ сдзырдтай, мӕнӕ ӕхсӕртӕ зӕгъгӕ рӕзын кӕнӕм, мыййаг Рафы район уыцы куыст кӕныныл исчи хъавы? Чколай кӕнунцӕ Гетъоти Руслан бакодта хохи нӕма ес. Ма дзы науи уым уыцы куыст скӕнӕн уыдзӕни райтынг кӕнын? Цӕмӕннӕ си бӕлӕстӕн йӕ аразӕн хонхи алчидӕр си зайуй. Асӕбӕл куд косай, ӕма гӕсгӕ дзӕбӕх ку бакосай, ӕхсӕрӕ нур дӕр зайуй гъӕди. Косгӕ мӕбӕл ку бакӕнай, ӕма дӕхуӕдӕг ку не аразай, уӕддӕр ӕрзайдзӕнӕ адтачи кӕнди. Ер кӕд Википедий нӕ сайы, уӕд Махческы администрацийы цӕры 740 адӕймаджы. Ну, кӕмдӕр рӕстӕмбис нымадӕй, нӕ? Ер уыдонӕй фосы куыст, мыдтӕ дарыны куыст, ӕхсыры куыст цал адӕймаджы кӕнынц? Ну, ӕхсири куыст, ӕхсири куыст уӕйӕмӕ, уотӕ зӕгъун ӕнгъезуй ма неке бал кӕнуй. Зин кустӕй, уомӕн равгитӕ гъӕуй уӕхӕн куститӕ кӕнунмӕ. Фал мӕнӕ фид ба дарунцӕ, фидӕн ба дарунцӕ фонс, уотӕ ба ес. Мудта дӕр дарунцӕ, фӕндуй ма кедӕрти дӕр дарун, никкидӕр. Ерсен уый куыд уайы, уыцы фарстатыл тӕккӕ чысыл фӕстӕдӕр ӕрныхас кӕндзыстӕм. Ныр та нӕ фосдарджытӕм ӕмӕ мыдгӕсмӕ дӕр рахизӕм, нӕ? Феликс загъта, ома ӕхсыры куыст Рафы районы бирӕтӕ нал кӕнынц. Районы нӕ. Махческа, Махческа администраци. Хъӕуты. Кӕцы хъӕуты? Хохы хъӕуты. Хохы хъӕуты. Хъазбег мӕ фарс дӕумӕ. Ды дӕ Фыййагдоны цӕрӕг ӕмӕ дарыс фос. Стӕй интернеты ацы аз апарахат и видеоӕрмӕг ӕмӕ уым дзурыс, куыд зын дын уыди дӕ фос дарыны куыст дӕр, стӕй дӕхиуыл схӕцыны куыст дӕр райтынг кӕнын. Цӕимӕ баст уыди уый, загътай, кредиттӕ мын мӕ бон райсын нӕ уыди, зӕгъгӕ. Ӕхсыр куыст кӕныс, уый ирвӕзын кӕны дӕу та. Афтӕ уыди хъуыддаг? Ӕхсыры куыстӕн ныртӕккӕ йӕ бакуысты йӕ пайдайы аргъ нӕу. Уымӕн ма хӕхбӕсты ӕрӕхсырӕй саразӕн и ӕрмӕстдӕр цыхт ӕмӕ нӕлхӕ. Ӕндӕр дзы ницы сараздзынӕ. Ерӕхсыры-иу раздӕр мӕнӕ советон рӕстӕджыты дӕр уӕддӕр-иу быдырӕй цыдысты, ӕхсыр истой, хъӕутӕ зылдысты ӕмӕ-иу хор лӕвӕрдтой йӕ ныхмӕ ӕхца дӕ хъӕуы, хор дӕ хъӕуы. Йодӕттӕй ӕххуыс кодтой ӕртӕккӕ хӕхбӕстӕм хор, хорӕн йӕ ласӕггаг. Мӕнӕ цӕгъд куы скӕнӕм, уӕд йӕ аргъ, йӕ, йӕ себестоимость, йӕ, йӕ бакуысты аргъ нӕу йӕ килойы аргъ. Мы кӕд сусӕггаг нӕ уыдӕй цал сомӕй, килойы цал сомӕ уый? Йӕ себестоимость ӕхсӕры цӕгъдты килойӕн мӕнӕ нӕхи ирон сыгъдӕг конд иронау конд цыхтӕн у йӕ себестоимость 600-650 рублей. Йе рхор цас бахардз кодтай, куыст цас бахардз кодтай, энерги цас хардз кӕныс, уыдӕттӕ уый нӕ оккупаци кӕны. Ӕмӕ иуӕй-иу зын куыст, в смысле фӕхӕцын хъӕуы уыцы куыстыл. Ӕмӕ адӕймаг уже йӕ къӕхтыл куы слӕууы, йӕ уыцы кусӕг куы слӕууа йӕ къӕхтыл, ӕмӕ йӕ цыхтӕй дӕр йе хсырӕй скӕна хъуамӕ цыхт дӕр, царв дӕр, суанг сылийонг дӕр ӕй йӕ бон хъуамӕ реализовать кӕнын уа йӕхи бон. Мӕ уӕд йӕхи дарынхъом уыдзӕн, йӕ фос дарынхъом уыдзӕни. Ӕртӕккӕ фӕкӕсын хъӕуы махмӕ. Ӕрмӕстдӕр иумӕ нӕ фос... Махмӕ уый фосдарджытӕм? Мӕнӕ махмӕ у фосдарджытӕм. Нӕ фосы хъӕд, нӕ фосы пъародтӕ фӕхуыздӕр кӕнын, ӕхсырти дӕтты. Ныр дӕр нӕм ӕвзӕр фос нӕй, фӕлӕ игӕнӕнтӕ мӕ закъӕттӕй, фӕлӕ... Породистый фос цӕмӕй уой, уый дыууӕ Сӕ фӕхуыздӕр кӕнын Мӕнмӕ уыдысты, стӕй мӕм ӕртӕккӕ дӕр и, фӕлӕ сӕ ис ӕртӕккӕ хуыздӕр пъародтӕ. Хӕхты чи цӕуы, фӕлвӕрстысты, йе хсыры хъӕд дӕр хуыздӕр кӕмӕн у, йӕ дзидзайы хъӕд дӕр хуыздӕр кӕмӕн у. Ахӕм фӕллойтӕ бирӕ и, фӕлӕ сӕ махӕн нӕ бон нӕу балхӕнын. Йе дыгӕрдыг балхӕнын, цӕмӕй уый йӕ аргъ сты 130 тысяч. Ӕмӕ махмӕ ахӕм ӕхцатӕ нӕй. Йе гранттӕ, йе кредиттӕ. Ӕмӕ кредит райсын та у стыр бӕллӕх. Йӕ гӕххӕттӕ скӕн, стӕй мӕнӕ лӕгъз фӕндагыл дӕр къуыппыл ссӕуын хъӕуы ахӕм зын уавӕры, зын райсӕн у ӕртӕккӕ мӕнӕн, например. Ма дын къуылымпыдзинӕдтӕ цӕимӕ баст уыдысты? Цӕуылнӕ дын лӕвӕрдтой кредит? Иуӕй афтӕ дзурынц нӕ, ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады рӕзтӕн алцыдӕр бакӕндзыстӕм, сымах Дзургӕ кӕнынц, фӕлӕ уже лӕг цӕуын куы райдай, уӕд дӕ тухӕнтыл лӕг афтӕ бафӕллайы ӕмӕ стыхсы уыцы гӕххӕттытӕ ратӕх-батӕхыл. Иумӕ бас, иннӕрдӕм бас, аннӕрдӕм бас, уыцы гӕххӕтт бахӕссы, уымӕн йӕ срок фӕци, уыцы справкӕйы йӕ срок фӕци, ӕмӕ та ног зилдухтӕ фӕкӕ. Ӕмӕ йӕ уыцы хабӕрттӕ кӕныны бӕсты лӕг фӕзӕгъы ницуал мӕ хъӕуы. Ӕндӕр геодӕттӕ хъуамӕ ӕнцонгӕнӕн уый, ӕмӕ фӕллой дӕр ӕргом раздахын хъӕуы ёс куыстытӕм. Раст дӕн, Дима. Нӕ правительствойы дӕр сельхоз, минсельхоз дӕр, алчи дӕр. Ӕмӕ от хӕхбӕсты ӕхсыры хуызӕн ӕмӕ хӕхбӕсты сыгъдӕг дзидза бахӕрынӕй хуыздӕр цы и? Ӕмӕ дзы алцы гӕнӕн дӕр и. Туризм дӕр дзы и, фосдарӕн дӕр дзы и, базӕуод дыхӕтӕ дӕр дзы и, кӕнӕн хизӕндӕттӕ дзы и, бынӕттӕ дзы и. Хъазбег, так бӕлвырддӕр ныхас кӕндзыстӕм чысыл фӕстӕдӕр, нӕ? Алан, дымты цӕрӕг дӕ, ды та дарыс яктӕ. Цӕм равзӕрстай? Куыд? Бӕхтӕ мӕ яктӕ. Бӕхтӕ мӕ яктӕ. Ир цӕм равзӕрстай уыцы галты мыггаг. Кӕд гӕнӕн и, уӕд ды дзурдзынӕ, нӕ режиссертӕй та ракурдзынӕн, цӕмӕй нын равдисой видеоӕрмӕг дӕ хӕдзарадӕй, нӕ мӕ фендзыстӕм уыцы якты дӕр, стӕй дӕумӕ хъусӕм. Ну, цыбырӕй истори, якты истори Цӕгат Ирыстоны кӕд фӕзындысты, кӕд ӕй нӕ зонут, уӕд нӕ зӕгъын, уыди 1970 азы. Завод Гранд, Гранд нӕ, фӕлӕ Гран, Гран был ахӕм завод, ныр дӕр ма дӕлӕ корпус ами. Мӕ уырыссагау зӕгъын, как подсобное хозяйство. Мӕ кӕцӕйдӕр Гималайӕ кӕцӕйдӕр скодтой яктӕ фыццаг хатт, уыдысты 200. Ӕмӕ мӕнӕ Феликс дӕр ӕй зоны, кӕд сыл рацыди иу ӕртӕ-цыппар азы мӕ минӕй ахӕцыдысты. Тынг хорз бынӕттӕм бахаудтой. Климат. О, мӕ Дӕргъӕвсмӕ та ацыдысты уый фӕстӕ. Уӕд колхоз дӕр, Калинины номыл колхоз, уый сӕм хорз фӕкаст ӕмӕ уыдон дӕр балхӕдтой. Стӕй се хсӕн ахӕм йедтӕ уади, кӕрӕдзийӕ давын райдтой. Стӕй колхоз загъта, мах нын нал хъӕуы граны йедтӕ, яктӕ, мӕ сӕ адде кӕнут, мах нӕхӕдӕг дарӕм. О, афтӕ уыди. Мӕ сӕ акодтой Дӕргъӕвсырдӕм. Уӕдмӕ райдыдта Горбачевы перестройкӕ, ме зонут, цӕмӕй фӕци, уый. Якты дӕр сыл бафтауӕм. Иу як дӕр нал уыд иу рӕстӕджы нӕ территорийы Цӕгат Ирыстонӕн. Балхъар разындысты зондджындӕр, мӕ зонут, абон сӕм мингайтӕ иу фос. Ермӕнӕ ӕрӕджы ногӕй Гетъойы фырт скодта якты, фӕлӕ ма уый размӕ дӕр кӕддӕр ӕрбакодта. Мӕ та уӕд сӕрдарӕй кусын байдыдтон Уӕллагкомы администрацийы. Мӕ зӕрды уыди туризмы хабӕрттӕ афӕлварын, стӕй адӕмы дӕр, чи ма дзы уыдон. Мӕ уӕд райстон иумӕ ӕртӕйакы, уый та сӕ уже аласта ӕргӕвдынмӕ. Ердын цал сты? Ныртӕккӕ сты 25. Ӕмӕ цал азы кусыс ууыл? Ну, 2000 ӕртыккӕгӕм азӕй. Фӕлӕ мӕнмӕ уыцы йед нӕ уыди, мӕ сӕ тынг сбирӕ кӕнон. Уыди мӕм туризмы хабӕрттӕ, мӕ зӕгъын, сӕ сӕрмӕ ахуыр кӕндзыстӕм иу дӕс афтӕ, мӕ мӕнӕ чи йыл абаддзӕн, чи йемӕ ахаздзӕн. Сты тынг зондджын фосы хатт. Мӕнӕ ныр нӕхимӕ хӕдзарон фосӕй сты зондджындӕр, кӕд уыцы ныхас зӕгъӕн и, уӕд. Алан, семӕ дарддӕр цавӕр пълантӕ бӕттыс, ууыл дӕр аныхас кӕндзыстӕм чысыл фӕстӕдӕр, нӕ? Телефонӕй нӕм ӕрбадзырдтой ӕмӕ ныхасы бар ын раттӕм. Алло, дӕ изӕр хорз, хъусӕм дӕм. Изӕр фарст. Хъусӕм дӕм, дзур, дӕ фарст нын ратт. Ӕз дӕн Махческӕй рацӕугӕ силгоймаг, сӕумӕбӕл фӕндзай анзи. Берӕ фӕккустам будурти, Хонхи будурти, Солтанухъи будурти, Берзӕнтти Кабардейзӕнтти, Орку бабий уони. Дӕ ныхас ӕппындӕр нӕ хъусы, кӕд гӕнӕн и, уӕд телевизорӕй гыццыл дарддӕр ацу ӕмӕ цыбырӕй дӕ фарст ратт. Зӕнхитӕ Махчески сельсоветин фӕцӕнцӕ Солтанухъи будурти, еуйнӕ базонун фӕндуй. Махческы кой кӕныс? О, Махческы кой кӕны, уый бамбӕрстам. Фӕлӕ фарст цӕй мидӕг уый? Цыдӕр дын зӕгъынмӕ хъавыдӕуон, по-моему. Дӕ фарст цӕй мидӕг и? Уоми ци будуртӕ Нарт кӕми аразтам, мӕнӕуӕ кӕми аразтам, картоф, етӕ фесавдӕнцӕ, ма фӕцӕнцӕ, ке къохи бацӕунцӕ. Бамбӕрстай? О, будуртӕбӕл дзорй, зӕнхитӕбӕл дзорй. Зӕнхитӕ кӕддӕр Адӕм исминкъий ӕнцӕ, дӕлӕмӕ дӕр цудӕнцӕ, удта Алан куд зӕгъуй, уотӕ перестройкӕ дӕр фесафта. Ба колхозбӕл адтӕнцӕ колхоз кӕли, нур сӕ колхоз фӕстӕмӕ силсаветтӕмӕ раздахта, почти ӕмбеси бӕрцӕ изӕнхитӕй силсаветтӕмӕ ӕрбаздахта. Хезнитӕ ӕндӕр, ну, фӕррӕвдзӕдӕр уодзӕн хезнити бунат дӕр, ну, силсаветбӕл уодзӕнцӕ нур. Цӕнхитӕбӕл фӕцӕнцӕ, уомӕн сӕ фал сӕ адӕмӕн барӕ ес райсунмӕ. Ке уоми ка цардӕй, уомӕн киунугӕмӕ гӕсгӕ ка нӕ цардӕй, е ба районмӕ бацӕудзӕнӕй ма районмӕ. Ма цӕуынц зӕххытӕй сым адӕмы кусын фӕнды? Косун дӕр сӕ фӕндуй, мудтӕ дарун дӕр фӕндуй, зӕнхитӕ дӕр есунцӕ, цӕунцӕ, фӕрсунцӕ. Тӕккӕ чысыл фӕстӕдӕр ныхас кӕндзыстӕм бӕлвырддӕр уыцы хъуыддӕгтыл. Ныр та уал реклама. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр мах кӕнӕм нӕ программӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзынӕн абон мах ныхас кӕнӕм хӕххон хъӕутӕ райрӕзын кӕныныл. Не студийы уазджытӕ та сты Къадзаты Игорь, Дзагкойты Феликс, Байсогъуырты Алан, Андиат Хъазбег ӕмӕ Цхуырбаты Дмитрий. Дмитрий, дӕумӕ бахӕццӕ стӕм ныртӕккӕ. Цӕрыс Ӕрыдоны, фӕлӕ мыдты чыргъӕдтӕ та дарыс дымты. Куыд рауади афтӕ? Ну, афтӕ рауади мӕ кӕцыдӕр момент. Мӕ зӕн мӕ сыхӕгтӕ уырдыгӕй рацӕугӕ сты Куыдзойтӕ. Ма семӕ стӕм хъӕубӕстӕг федтон, мӕ зӕрдӕмӕ бынӕттӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты мӕ куыддӕр цыдӕр афтӕ зӕн мӕ иу зӕххы гӕбаз ам куы фӕйт мӕ афтӕ разынди мӕ Басӕнгуырты Асланбег Цурбат сиахс, нӕ сиахс ӕмӕ афтӕ. Ой кодта зӕхмӕ, уымӕй райстон иу зӕххы гӕбаз. Уӕд рацӕй-рабоны мӕ мӕнӕ алантӕм бацыдтӕн ӕмӕ мыд ахӕрын кодта иу гыццыл. Нӕ уый размӕ мӕхӕдӕг дӕр мыдгӕс уыдтӕн. Бехъаны совхозы иу цалдӕр ахстон мӕ йын йӕ куыст зонын. Мӕ йӕ зонын, не рмыд цӕй ад кӕны, уый, фӕлӕ алантӕм куы ахордтон мыд, уӕд загътон, ацы хъуыддагыл размӕ ацӕуын хъӕуы. Ма мӕнӕ дыууӕ азы уже куыд дарын мыдыбындзтӕ хъӕу уӕле. Мӕ цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ йӕ ад, йӕ Куыст, ну, йӕ куыст мыдыбындзы куыст, йӕхӕдӕг дӕр диссаг у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Вот. Ернӕм ис видеоӕрмӕг дымтӕй Дмитрийӕн йӕ мыды чыргъӕдтӕ та вообще нӕ режиссертӕй ракурдзынӕн. На, ацы азы ист сты. Тӕккӕ цы равдисдзысты нӕ режиссертӕ табуафси. Мӕнӕ йӕ русы хъуыддӕгтӕ, дӕ мыды чыргъӕдтӕ. Дмитрий, мы ма зӕгъ, На уый дымтӕм уыд сӕрмӕ сӕумӕ нӕ хъавыс, цӕмӕй ӕппынӕдзухдӕр уым цӕра, иугӕр уӕлдӕфтӕ зӕрдӕмӕ цӕуы Ну, мама планты нӕ, фӕлӕ на уый куыд цӕрын бынат зын дзы у, зӕгъӕм, афтӕ ӕнӕ къӕмдзинадӕй куы дзура адӕймаг, уӕд дзы зын у, уый тыххӕй мӕ у уӕлиау. Цард дзы зын у, ӕдзухдӕр дзы дымы, йӕ ном дӕр йӕхиуыл дымтӕ. Уӕдӕ дзы цардуавӕртӕ дӕр ӕр ахъуыды ма кӕнут, хъӕуы нӕ дзы фельдшерский, нӕ дзы дукани. Почтӕ хӕстӕг чи у, йӕ сӕм бирӕ дзагуырты Жорик, уый ныдздзурӕм ӕмӕ та ӕрсӕрд фылдӕр сӕрдӕн йӕ фылдӕр хай уӕлейы вӕййын. Сӕрды райдианӕй суанг фӕззӕгмӕты уӕлейы вӕййын. Быдырмӕ ӕрцӕуын, ам продукттӕ дӕр цалхӕнмӕ та уӕлӕмӕ ацӕуын. Мӕ къуыригӕйттӕй. Свежий дзул цӕмӕй балхӕна, уымӕн ну, гӕнӕн нӕй. Ма рдзура ме руӕлӕмӕ исик фӕцӕуӕд, исси цӕудзӕни зӕгӕм, уӕд фыццаджыдӕр уал дзул ма свежий дзул фӕхъӕуы. Хӕххон хъӕутӕн сӕ хъуыддаг афтӕ у, фӕлӕ уӕддӕр иугӕр ацы программӕйыл кусын райдыдтой, дӕ ныхасы разӕй бахатыр кӕ, уӕд нӕ зӕрдӕ дарӕм рауайдзӕни, нӕ цыдӕр ивддзинӕдтӕ дзы ӕрцӕудзӕн. Фӕлӕ, Дмитрий, зӕгъ-ма, ер мыдтӕ дарыны хъуыддаджы дыууӕ азы кусыс, зӕгъыс, цавӕрдӕр пайда исын дзы райдыдтай уыцы хъуыддагӕй? Цӕуы дзы, гыццыл газ йӕ пайда цӕуы, Гыццылӕй уал райдтон, цалдӕр чырхыдуал скодтон, ма куыд ауӕй, афтӕ бакастӕн, ома ӕлхӕнджытӕ мын цас уыдзӕни, ӕмӕ та сӕ фарон гыццыл фӕфылдӕр кодтон. Ма фарон дзы афтӕ дзы уӕй дӕр кодтон, базармӕ ацыдтӕн ӕмӕ дзы уым мӕхӕдӕг уӕй кодтон. Фӕлӕ ацы аз мын уавӕр дӕр нӕ фӕци, гӕнӕн дӕр мын нӕ фӕци, кусӕг кодтон мӕн. Базармӕ рацӕуын гӕнӕн дӕр нӕ фӕци, фӕлӕ мыд ауӕй ӕрмӕ фарон чи лхӕдта, уыдон-иу мӕм Звонить кодтой, что афтӕ зонгӕтӕ, зонгӕтӕ куыддӕртӕ мӕй размӕ мын фӕци полностью иуылдӕр ауӕййы. Ер та ногӕй ацы аз дӕр та сыл бафтаудзынӕн. Ма ме лхӕнджытӕ куыд фылдӕрӕй-фылдӕр кӕной, афтӕ сыл ӕз фтаудзынӕн сӕ нымӕц. Майыр, зӕгъӕм, абон дзурӕм уыцы программӕйы райрӕзты тыххӕй нӕ министрады минӕвар дӕ бакомкоммӕ бады. Цавӕр хъуыдыйад, фӕндон дӕ фӕндид бахӕссын, цӕмӕй, зӕгъӕм, мыдтӕ райрӕзын кӕныны хъуыддаг фӕхуыздӕр уа? Ну, йӕ фыццаг проблемӕ дӕр дзы у ауӕй кӕнын, зӕгъӕм. Ма естественно, кусын хъӕуы семӕ. Кусгӕ чи кӕна, уый ис. Ауӕй кӕна, уый та адӕм ӕхца фылдӕр куы уаид, уӕд уӕй кӕнид. Уый тыххӕй мӕ ӕз ӕй зонын, нӕхи бынӕттон мыд зӕрдиагӕй дӕр ӕлхӕндзысты адӕм. Се хцайы фӕрӕзтӕ сын бар куы дӕттиккой, уӕд о, фӕлӕ Иу хабар ма дзы уыимӕ хохаг мыд уый разнотравье хуыйны. Афтиддӕр у. Мӕ фыдыфсымӕры лӕппу Мӕскуымӕ арвыста иу мыд мӕ 187 компонентов бавдыста. Хуарз мыд ба фӕууй 87 компонент. Афтӕ. Ома хохаг мыдӕн ӕмбал нӕй. Альпийские луга в высокогорье. Ӕмбырдгонд цӕуы майы августы кӕронмӕ. Ӕмӕ цыдӕриддӕр дидинӕг калы, цыдӕриддӕр кӕрдӕг калы уыцы период, уым и бирӕ краснокнижные дидингуытӕ, зайӕгойтӕ. Чебрецӕй, душицӕйӕ, Мордовник шароголовый дӕр дзы федтон айразмӕ. Куы бакӕсы, афтӕ уыдон нӕмттӕ нӕ нымайдзыстӕм, кӕрдӕджы нӕмттӕ нӕ, фӕлӕ куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй мыдӕн дӕр, цыхтӕн дӕр, стӕй ермана яктӕ нӕ, Алан, раст бамбӕрстон, уый фӕстӕ уыцы яктӕ цы фӕкӕн, уой сӕ кӕндзынӕ? Ну, ныр куыд фылдӕр кӕнынц, афтӕ дзы дзидзайӕн вӕййы. Чи йӕ зоны, якы дзидза, ну, бирӕтӕн хохаг дзидза нӕу дӕр хъӕбӕрдӕр, зонын сӕ иуылдӕр, стӕй йӕ хуыздӕр ахӕм цыма зӕронд хуыз у. Уавӕртӕ куыд сты? Бирӕтӕ, о, бирӕтӕ не фембарынц. Фӕлӕ экологимӕ гӕсгӕ куы райсай, уӕд мӕ ныртӕккӕ ӕз дохтыр нӕ дӕн, фӕлӕ мӕнӕ тромбтӕ, это, раковые. Уыдон цӕмӕй кӕнынц? Уымӕн ӕмӕ ӕгӕр бирӕ хими нӕ хӕрынц, афтӕ сӕм нӕ кӕсы. Мӕ гыццыл ахъуыды кӕнын нӕ хъӕуы, цы хӕрыс, ууыл хъуыды кӕ. Мӕ уымӕ гӕсгӕ, зӕгъын, якы дзидза, йе рбӕрзӕндтӕ чи хизы, 2000 метрӕй бынмӕ чи нӕ цӕуы, уый мӕн йӕ дзидза хъуамӕ ӕвзӕр куыд уа, бындзытӕ кӕй хӕссынц, уыцы дидинӕг уый дӕр хӕры, кӕрдӕг уый дӕр хӕры. Кӕрдӕг ын аппетит. Мума рисаг фарста ис, цӕмӕй дӕ продукцийы фӕстӕ ауӕй кӕнай. Уый ма фарста Ну, зын у, зын у, уымӕн ӕмӕ къаддӕрӕй уӕй кӕны. Якы дзидза, зӕгъгӕ, мӕ фӕхонынц маха. Стӕй ӕртӕккӕ, афтӕ зӕгъӕн, цыдӕр ма сӕ фӕхонынц, фӕлӕ ну гибрид якӕмӕ йӕ ӕмхӕццӕ дӕр иу уыдон та ноджы дынджырдӕр кӕнынц, ноджы дынджырдӕр. Фӕлӕ адӕм ӕй куы бамбариккой тагъддӕр, не то что мӕнӕ мӕн тынг уӕй кӕнын фӕнды, фӕлӕ куы бамбариккой, афтидиакы дзидза нӕ, фӕлӕ хохы цы чи хъомыл кӕны, уый у сӕг продукт, не бахъуыды кӕнӕнт иу хатт. Тӕккӕ бакӕсдзыстӕм мах цыбыр ӕрмӕгмӕ, уый та у раст дӕргъӕвсӕй. Адӕм дзы цы куыст кӕнынц ӕмӕ сӕ продукци ауӕй кӕныны тыххӕй цы рхъуыды кодтой, цы сӕ зӕрдӕйы. Кӕсӕм ӕмӕ та фӕстӕ не студимӕ раздӕхдзыстӕм. Сельский хозяйствомӕ бӕргӕ раздӕхтой сӕхи, фӕлӕ Ермахаг ӕз хоххъӕутӕм нӕма бахӕццӕ сты. Хохы дӕргъӕвсы фосы куыст кӕнынц ӕртӕ адӕймаджы, дарынц стурвосмӕ, бӕхтӕ. Бӕдтиаты Феликсмӕ ис 17 галы ӕмӕ хъуджы. Уӕвгӕродтӕ дӕр уыцы номхыгъды сты. Фермерон хӕдзарады разамонӕг зӕгъы, куыстӕй нӕ тӕрсы, фӕлӕ хъӕу цӕрджытӕй тухӕнӕй мары, фӕндаг арӕзт кӕй нӕу, уый. Хосмӕ ахӕм ныккӕрдӕм, фӕлӕ холлаг мӕ цъататитӕ сын быдырыл хӕнӕм. Мусоргий ласын хъӕуы хӕдӕгӕй зонут, артаг дӕр зынаргъӕй-зынаргъдӕр кӕны. Фӕндаг у даргъ. Зымӕгон нӕм вообще фӕндаг афтӕ вӕййы, цалдӕр боны вообще дӕр нӕ вӕййы, ӕппындӕр нӕ вӕййы фӕндаг. Зымӕджы йӕ цъатартӕ сӕдӕголагӕй къаддӕр нӕ бахъӕуы. Быдыры йӕ лас йӕ чысыл уӕзласӕн машинӕй. Хойраг уыцы иу ласт кӕныны фадат ын нӕ вӕййы. Хатт фӕндӕгты аххосӕй фос баззайынц ӕнӕхӕринагӕй. Афтӕ сӕм вӕййы Сӕрдин царгъ вӕййы зымӕджы дыууӕ хатты зынаргъдӕр фӕвӕййы, уӕлдай у, уӕлдай тухил кӕндзӕй не мбарын. 2015 азы Бӕдтиаты Феликс йӕ документтӕ балӕвӕрдта грант райсынмӕ. Ӕхцайы хъавыди фос ӕмӕ техникӕ балхӕнын, стӕй скъӕттӕ самайын. Фӕлӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй бизнес-пъланмӕ гӕсгӕ зӕрдӕ цы хцайыл дардта, уыдонӕн се рдӕг дӕр нӕ райста. Бизнес-план вот тыххӕй у все до мелочей. Лӕг йӕ зӕрдӕ ууыл дардта. Ӕмӕ уыйбӕрц хца дӕр куы радтаиккой, уӕд уже лӕг зыдта, цы кусын хъӕуы, куыд кусын хъӕуы, ӕмӕ бирӕ йедтӕ уыди фӕндтӕ, фӕлӕ рӕстӕгӕй сӕ исынмӕ дӕр нал хъавыдтӕн уыцы капеччытӕ. Грант райста фондз азы ӕмгъуыдмӕ, фӕлӕ фермеры ныхӕстӕм гӕсгӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ кусы бинонты пайдайӕн нӕ, фӕлӕ зиан ма рхӕссыны тыххӕй. Косилкӕ дӕр балхӕдтам, косилкӕ ӕртӕккӕ федта, чески, ой, йӕхӕдӕг 150 тысяч кӕны. Иу косилкӕ. Уӕдӕ трактор хъӕуы хӕдзары, машинӕ. Сын артаг цӕййаргъ уый зонут уӕхӕдӕг. Уӕдӕ згӕнӕн Нӕхӕдӕг кӕрдӕм, уӕдӕ ма хостӕр ӕлхӕнгӕ кӕнӕм уӕд. Уӕхицӕн исты пайда ӕрхӕссут афӕдзмӕ йӕ зӕгъӕм, фос схастат, ауӕй сӕ кодтат? Сисай ницы. Афтӕ мӕнӕ кӕд исты сампъузай, ӕндӕр ницы. Дӕ хӕстӕ бафидӕд, куыд фӕзӕгъынц, налогтӕ иууылдӕр ӕр Петр бампъуз дӕр ахӕм пайдайӕ ницы. Йӕ цӕрыны уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныны тыххӕй грант райста Бӕдтиаты Аслӕнбег дӕр. Фосмӕ зилын йӕ сывӕллонӕй нырмӕ хорз зоны ӕмӕ дысфӕлдӕхтӕй фӕллой кӕнынмӕ цӕттӕ у. Ссӕдз стур дӕр ис хӕссӕм, фондз ӕмӕ ссӕдз дӕр ис хӕссӕм. Ӕрмӕстдӕр дзидзайӕн. Кусӕг адӕймаг хъӕуы фыццаджыдӕр. Иунӕгӕй утӕппӕт фосмӕ зилӕн нӕй. Ус кусӕгӕн фидын хъӕуы Ӕмӕ йын цы бафиддзынӕ, хиздӕм хауӕд. Фосылхӕнджытӕ стуртӕн саргъ дӕттынц, уый фермерты зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Кусӕм ӕмӕ ӕлхӕнӕджы пайдайӕн зӕгъынц дӕргъӕвсӕгтӕ. Уый тыххӕй сӕ бӕллиц у, цӕмӕй сын горӕты дихгонд ӕрцӕуа сӕрмагонд бынат сӕ продукци уӕй кӕнынӕн. Хъӕуккӕгты зӕрдӕмӕ ацы хъӕппӕрис цӕуы ӕмӕ сӕ зӕрдӕ дарынц сӕ фӕндон царды уагъд кӕй ӕрцӕудзӕн, ууыл. Ермана дӕ дзидза ластай, не радтай? Нӕ ауӕй кодтой мӕ загъта, уымӕ дӕр дзы баззади хицӕны куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Мах та йӕ перекупщиктӕн радтам, мӕнӕ ардӕм ӕрбацӕуынц мӕ. Мӕ дзы уый дыууӕ бонмӕ мах цы бакусӕм, иннӕ уымӕй фылдӕр бакусы. Алы бон дӕр ахсы цыхт ӕртӕ килойы, цыппар килойы. Ахӕм хӕдзӕртты дзы ис почти ӕхсынц алы бон дӕр цыхт бирӕтӕ. Ну, ма цыхтӕй уӕлдай уӕ бон цы уаид? Царв, дзидза. Ну, дзидза фӕззӕгӕй-фӕззӕгмӕ. Ӕнӕуи дӕр вӕййы. Мӕ куад бынат центры горӕты. Уыди картоф дӕр, чи зоны, куыд зайа, уӕд. Фӕлӕ цыхтмӕ дзидза царв. Ома, уӕд ӕнӕкъуылымпыйӕ ӕрвитиккат цыхтмӕ дзидза? Ӕрвитиккам, уӕдӕ. Ме адӕм дӕр зониккой, ай мӕнӕ хохаг дзидза, хохаг цыхт у, ме цӕуиккой. Дӕргъӕвсалы хӕдзар дӕр ахсынц цыхт, кӕнынц царв, ӕмбырд кӕнынц ӕхсӕрсӕртӕ. Сыгъдӕг ӕмӕ хӕрзхъӕд урсагӕй хохаг ӕфсинтӕ цӕттӕ сты горӕты цӕрджытӕн ӕрвитӕн. Ермӕнӕ цалдӕр хӕдзармӕ фостӕ дарынц, ӕмӕ дӕсгай хъомтӕ, фылдӕртӕй афтӕ сӕм и. Ме уыдонӕн се хсыр уӕдӕ цы фӕуа? Вӕййӕ кӕнынц, уӕдӕй нӕ кӕнынц, кӕмӕ. Фӕлӕ сӕвналӕнтӕ уӕззау сты, ӕмӕ сӕ зӕрдӕ дӕр ход нӕ райы. Уеддӕмӕ нын ахӕм гыццыл йедтӕ куы уаид уавӕртӕ, уӕд нын ӕнцон уаид ӕмӕ лӕг йӕ зӕрдӕ дарид ӕмӕ фос дӕр фылдӕр дӕр кӕнид, архайгӕ дӕр кӕнид. Уӕдӕ ахӕм скусӕм ӕндӕр мах. Къуыри цал боны у, алы бон дӕр лӕг цыхт ахсы, алы бон дӕр. Ӕмӕ къуыри ӕхсӕз-авд цыхты. Ӕмӕ пилӕтӕй уӕддӕр фылдӕр вӕййынц. Хъӕуккӕгтӕ цӕттӕ сты сӕ фосыл бафтауынмӕ ӕмӕ фылдӕр кусынмӕ. Уый цӕудзӕн канд сӕхи пайдайӕн нӕ, хи продукцийӕ ӕфсаддзысты республикӕйы цӕрджыты экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг ӕмӕ хӕрзхъӕд хӕринӕгтӕй. Ӕппӕт уыцы фадӕттӕ та фӕзыниккой хӕххон хъӕуты цард баулӕфыны хъуыддагыл. Къацты Иринӕ, Александр Левченко, Федераты Георгий, Рыстон ТВ. Кӕсут ма ӕрбакастыстӕм ацы ӕрмӕгмӕ уыди дӕргъӕвсӕй ӕмӕ дзы адӕм тыхсынц цӕуыл нӕ дзидза, нӕ картоф, не хсыр, нӕ цыхт кӕдӕм уӕй кӕнӕм. Иу ахӕм бынат куы уаид горӕты, уӕд тынг разыйӕ ӕрвитиккой сӕ продукци. Игорь, цавӕр гӕнӕнтӕ ис иомӕн саразӕн, цӕмӕй дӕргъӕвсӕгтӕ стӕй кӕд гӕнӕн и, уӕд хохы иннӕ хъӕуты цӕрджыты продукци дӕр уӕй кӕной иу бынаты, иу ран? Уый тынг хорз хъуыддаг уаид. Бузныг, бузныг дӕ фарстайӕн бамбӕрстон, Людмила, дӕ фарста. Ӕртӕккӕ мӕнӕн иууылдӕр лӕппутӕ цы радзырдтой, цыхт, мыд, як, дзидза, зӕгъӕм, ӕмӕ дарддӕр цыдӕриддӕр фермертӕ, афтӕ схонӕм нӕ цӕрджыты, кусынц ӕмӕ цыдӕриддӕр сӕм продукци, уый махӕй алчидӕр хъӕууон хӕдзарады кусджытӕ, министрады чи кусы, алчидӕр ӕй ӕмбары. Ӕмӕ уый тыххӕй нӕ республикӕйы хицауад, нӕ Минсельхоз дӕр не ппӕт дӕр уынаффӕ рахастой саразын уырыссагау зӕгъон фермерский рынок хуыйны. Уым аразын дӕр ӕй уже райдыдтам, мӕнӕ горӕты тӕккӕ кӕрон горӕтӕй Алагирырдӕм фӕндаг кӕм цӕуы, тӕккӕ кӕронӕй федтат уе ппӕт дӕр рахизырдыгӕй фарс уже куыстытӕ дзы райдыдтой. Уый та афтӕ уыдзӕнис, уый уыдзӕнис ӕрмӕстдӕр арӕзт хъӕууон хӕдзарады чидӕриддӕр кусы, хъӕуты чидӕриддӕр цӕры ӕмӕ чидӕриддӕр цыдӕр продукци кӕны, йӕ уый тыххӕй, цӕмӕй уа мӕнӕ кӕй хонынц посредниктӕ дзы ма уа, фӕлӕ йӕхӕдӕг ӕрцыдис ӕмӕ дзы бынӕттӕ уыдзӕнис, ӕмӕ цӕмӕй адӕмӕн дӕр асламдӕр уа, уӕхӕдӕг кусгӕ чи кӕны, уыдонӕн дӕр пайдадӕр уа, уый тыххӕй. Дӕхӕдӕг уӕй кӕныс дӕ продукци. Йӕ уый тыххӕй арӕзт, цӕмӕй хӕстӕгдӕр уа, мӕнӕ покупатель кӕй фӕхонынц, уымӕ йӕ уый тыххӕй. Уый тынг хорз хъуыды у, мӕ ӕрдӕбон кӕй зӕгъ хъуыддаг у, ӕрдӕбон цы йедты радзырдтам, цы дорожный картӕтӕ фыссӕм, уый уыцы программӕ дӕр уым фыст ӕрцыди. Уымӕн дӕр и рӕстӕг алцыдӕр ӕрдӕбон дӕ фарстамӕ дӕ фӕстӕмӕ раздӕхон. Ме уыцы фермерский рынок дӕр арӕзт цӕуы уыцы программӕтӕм гӕсгӕ. Ӕмӕ дзы уӕд хъалонтитӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн фиддзысты ӕви куыд у? Хъалон дӕр фидын Уыдзӕнис, ну, ӕртӕккӕ нӕумӕй гӕнӕн нӕ уый тыххӕй ӕмӕ дзы ӕвӕццӕгӕн чи фснайа, уыдон хъӕуы дарын, ӕппынкъаддӕр, уӕдӕ дзы хъахъхъӕнӕг адӕм дӕр хъӕудзӕнис. Машинӕтӕ кӕм ӕрлӕууой, уый дӕр дзы хъуамӕ уа бирӕ хабӕрттӕ, цард йӕ домӕнтӕ кӕны. Фӕлӕ уыдзысты, цӕй тыххӕй арӕзт цӕуы, цӕмӕй уа тынг ӕнцон ӕмӕ хорз адӕмӕн йӕ дзидза уӕй кӕнынмӕ, йе хсыр ауӕй кӕнынмӕ, йӕ мыд ауӕй кӕнынмӕ цыдӕриддӕр хабӕрттӕ уый. Уый у хабар. Дыккаджы та ма ӕртӕккӕ министерствойы бирӕ куыст цӕуы, цӕмӕй мӕнӕ ӕххуыс кӕной, зӕххы куыст чи кӕны, фосы куыст чи кӕны, мыды куыст чи кӕны, уыдонӕн. Ӕмӕ табуафси уӕ бон у министерствомӕ ӕрбацӕуын, уым дӕр у нӕ бон баххуыс кӕнын, мӕнӕ уӕ продукци цӕмӕй тагъддӕр ауӕй кӕнат, уый тыххӕй. Иу фарста ма дзы ахӕм и. Ныртӕккӕ Уӕрӕсейы Федераци кӕны коопераци хуины. Нӕ? Уыцы коопераци чи у, та тынг бирӕ бакусын хъӕуы, цӕй тыххӕй, уый цӕй тыххӕй конд у коопераци. Алчидӕр йӕхи куыст кӕны. Зӕгъӕм, Цхуырбат лӕппу мыды куыст кӕны, иннӕ ӕхсыры куыст кӕны, иннӕ дзидзайы куыст кӕны. Ме уыцы куыст алкӕмӕн дӕр иу дзы иннӕйы нӕ хъыгдары, фӕлӕ иумӕ сты баст. Ома кооперативы мидӕг Кооперативы мидӕг хуыйны. Афтӕ, йӕ уый хуыйны коопераци. Ӕнӕхъӕн Европӕ дӕр афтӕ кусы. Ныртӕккӕ раджы уыдыстӕм Германийы дӕр. Ма уый цы дӕтты, Игорь? Ӕнцондӕр кусын. Тынг зын у иу кусӕг лӕгӕн, нӕ? Ӕрмӕ гыццылӕй рымӕ куыст кӕнын, мӕхӕдӕг дӕр зӕхкусӕг лӕг дӕн. Тынг зын у иу адӕймагӕн йӕ хозяйство ӕстынджыр кӕнын, мӕстыхджын кӕнын, дӕхӕдӕг галдз кӕн. Ну, зӕгъӕм афтӕ, хуым дӕр кӕнай, ӕхсыры куыст дӕр кӕнай, переработкӕ дӕр ӕй кӕнай, уӕй дӕр ӕй кӕнай, ӕлхӕнӕгмӕ дӕр ӕй бахӕццӕ кӕнай, тынг бирӕ фыдӕбони. Ӕмӕ коопераци та йӕ удмӕн хорз у. Алчидӕр дзы кӕны йӕхи куыст. Продукци йӕ кӕрӕдзиуыл баст сты. Баст сты. Хор кӕмӕй уый хор уымрдӕм цӕуы. Дзидза кӕм и, уый. Амӕн дӕр йӕ быдыры хай гыццыл, иннӕ дӕр афтӕ, фӕлӕ сӕ хъӕуы культиватор. Сымбырд сты мӕ иумиагӕй балхӕдтой иу культиватор. Иу бон дзы иу кусы, дыккаг бон дзы иннӕ кусы афтӕ. Хорз, разы сты нӕ зӕхкусджытӕ, нӕ фосдарджытӕ ӕмӕ нӕ мыдгӕстӕ кооперацийы бацӕуынмӕ. Уый базондзыстӕм рекламӕйы фӕстӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр кӕнӕм мах нӕ программӕ Комӕй коммӕ. Мӕ бон ныхас кӕнӕм хӕххон хъӕуты рӕзты мадзӕлттыл. Ӕрдӕбоны ныхас фестӕм, аскъуыдтам кооперативтӕ скӕныны тыххӕй нӕ. Фосдарджытӕ, мыдгӕстӕ ӕмӕ ӕхсыры куыст чи кӕны, уыдон мӕнӕ загътой нӕ уазджытӕ нӕ, ома, дам, уый хорз уаид. Фӕлӕ цӕмӕй сайды дӕр ма фӕуой, цӕмӕй сӕ хъуыддаг дӕр рӕстмӕ ацӕуа, уый тыххӕй ӕппӕт мадзӕлттӕм дӕр цӕстдард ӕрцыди ӕмӕ куыст ерысы хъуыддаг республикӕйы рапарахат кӕныныл кӕд райдайдзысты. Зӕгъӕм, мӕнӕ цӕттӕ сты адӕм кооперацимӕ бацӕуынмӕ. Куыст цӕуы ӕртӕккӕ уыцы дорожный картӕйыл, хуыйны коопераци. Фыст цӕуы мӕ дӕр алцыдӕр, цӕмӕй арӕзтад, кооперацийы арӕзтад хуыздӕр ӕмӕ растдӕр цӕуа нӕ республикӕйы, уый тыххӕй. Липецкы скодтой Российский центр по кооперации хуыйны, ӕмӕ хуыйны научно-производственное объединение. Ӕмӕ ӕнӕхъӕн зӕххы къорийыл дӕр уыцы коопераци хӕссы стыр пайда адӕмӕн. Мӕн ӕрдӕбон лӕппутӕ загътой, иунӕгӕй кусын, кӕмдӕр ӕй дзул хъӕуы, кӕмдӕр ӕй дон хъӕуы, кӕмдӕр ӕй ӕхсыр хъӕуы, цыдӕртӕ тынг зын у. Кӕй зӕгъын, хӕхбӕсты та ноджы зындӕр. Ӕмӕ уыцы коопераци та йӕ уый тыххӕй у, цӕмӕй ӕнцондӕр. Мӕн ӕрдӕбон загъта, кӕйдӕр хъӕуы, допустим, мӕнӕ стӕм, ам цал стӕм, ӕхсӕз нӕ, мӕнӕ хъӕуы, ну, куыд дӕнцӕг афтӕ хӕссын, мӕнӕ хъӕуы, допустим, культиватор. Нӕ, алкӕй дӕр нӕ фӕхъӕуы. Фӕлӕ нӕ зӕххытӕ уыйбӕрц дынджыр не сты, мӕнӕ алчи дӕр культиватор балхӕна. Иунӕг культиватор не ппӕтӕн дӕр фаг у. цӕмӕй уыцы куыст бакӕнӕм, уый тыххӕй. Уый куыд дӕнцӕгӕн ӕрхастон, фӕлӕ йӕ цымыдис бынтон уый мидӕг нӕ, йӕ цымыдис уый мидӕг и, фӕлӕ цӕмӕй цы кусӕм нӕ хӕхбӕсты, дзидзайы куыст кӕнӕм, ӕхсыры куыст кӕнӕм, цӕйфӕн мыды куыст кӕнӕм, цӕмӕй уыцы куыст чидӕр хосы куыст кӕны, чидӕр хоры куыст кӕны, ӕмӕ ӕнцондӕрӕй цӕуы уӕд. Куыст размӕ. Ӕмӕ дарддӕр та бахатыр кӕн. Ер зӕгъӕм, мӕнӕ ӕртӕккӕ Уӕлладжыры комы аразӕм кооператив, цӕмӕй ӕхсыр хӕхбӕсты цыдӕриддӕр Уӕлладжыры комы ӕхсыр дуцынц, нӕ, уый куыстгонд ӕрцӕуа, уый тыххӕй. Фыццаг хъавыдыстӕм Мызуры сывӕрын, бынӕттӕ дзы уыди. Фӕлӕ цӕмӕндӕр нын, хъыгагӕн, нӕ рауад иуы Мызур сывӕрын, ме уӕд Уыналырдӕм ӕрхастам йӕ бынат, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн уым ӕвӕрд ӕрцӕудзӕнис. Переработка, цӕмӕй дзы кефир, масло ӕмӕ иннӕ хабӕрттӕ кӕнӕм, уый дӕр. Ӕмӕ ма йӕ цымыдис уый мидӕг кооперативы ӕхсыр машинӕтӕ дзы уыдзӕнис ӕмӕ уыцы ӕхсыр комы ӕмбырдгонд ӕрцыди ӕмӕ ӕрластой ӕмӕ переработка кӕнынц дарддӕр. Иннӕ та кооперативы уӕнг кусы, цӕмӕй уыцы, зӕгъӕм, кефир, сметана цытӕ дзы рауайы, уыдон дарддӕр уӕйгонд ӕрцӕуой. Ӕмӕ ма кӕй ауӕй кӕной, уый та уырыссагау хуыйны добавочная стоимость. Нӕ, ма уыцы добавочной стоимость чи у, уый мӕн кӕд кооператив радта алкӕмӕн дӕр ӕхца ӕхсынӕн, уӕд ма дзы ноджыдӕр ма йын ратдзӕни ӕхца ӕмӕ ноджы пайдадӕр уыдзӕнис. Уырдыгӕй дӕр ма пайдадӕр у ацы коопераци чи у. Иннӕ ахӕм Уӕрӕсейы Федерацийы закъон грантовый поддержка кӕй хонынц, уый, ма уыцы закъонмӕ гӕсгӕ дӕр иу ахӕм кооперативӕн. Паддзахадӕн йӕ бон у раттын до 70 миллионов рублей иу кооперативӕн. Иу кооперативӕн, о. Цӕй тыххӕй дӕтты паддзахад? Цӕмӕй уыцы ӕсцырен кӕной уыцы куыст, ӕз схорзӕй кӕной, адӕмӕн ӕнцондӕр уа. Мӕ цӕй тыххӕй кӕнӕм, уый дӕр дын ӕй зӕгъдзынӕн. Мӕнӕ ӕрдӕбон кӕй радзырдтон, культурӕ, медицинӕ, иууылдӕр цӕуылдӕриддӕр тӕккӕ куыст цӕуы, дорожный картӕ, уыдон цӕмӕй хъӕубӕсты ӕз хорз кӕнӕм. Мӕнӕ загътой дон хъӕуы, ток хъӕуы, токыл бакусӕм, йӕ уыцы фарстаты тыххӕй. Ӕмӕ цӕмӕй цард ногӕй сног уа хӕхбӕсты, йӕ уыл у нӕ куыст. Ӕнцонӕй, рӕсугъддӕрӕй. Игорь, бамбӕрстам, ӕрбадзырдтаид, телефонӕй нӕм ӕрбадзырдтой, ныхас бартӕ ратдзыстӕм нӕ телевизормӕ кӕсӕгӕн. Алло, дӕ изӕр хорз, хъусӕм дӕм? Алло. Хъусӕм дӕм, дӕ фарст нын ратт. Операцийы тыххӕй фӕрсын хохы кой кӕнут, хохы кой. Фӕлӕ быдыры хъӕуты та ой, адӕм сӕ фос кӕдӕм ацӕрой, нӕй. Хизӕнуат нӕй, хосгӕрст нӕй, цӕмӕй цӕра лӕг фос. Иууылдӕр сӕ бауӕй кодтой зӕххытӕ бӕсты. Бузныг фарст бамбӕрстам. Ох, зӕгъынц хохмӕ рацӕут. Игорь, кӕд гӕнӕн и, уӕд хӕрзцыбыр дзуапп, уымӕн ма нырма нын фарстытӕ ис. Дзуапп ратдзынӕ? Алы, алы фарстамӕ дӕр кӕсын хъӕуы, афтӕ иумӕйаг дзурӕн нӕй алкӕмӕн дӕр. Ӕркӕсын, цы фарста радта, дӕ фарстайӕн дын бузныг зӕгъын, фӕлӕ алы фарстамӕ дӕр кӕсын хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, йӕхимӕ, йӕ уавӕртӕм. Конкретно мӕнӕ лӕг ӕрбацыдис, лӕг кӕй кой кӕны, цӕй кой кӕны, хъуамӕ феной. Уый тыххӕй ӕртӕккӕ районы хицауадтимӕ цӕуы куыст. Ома быдыры уыцы кооперацитӕ кӕнӕн ис? Ӕрбацӕуӕт нӕм, министерствомӕ нӕм ӕрбацӕуӕт, Табавшин ӕртӕккӕ кусӕм мах администрациимӕ, хъӕуты администрацитимӕ дӕр, районы администрацитимӕ дӕр. Ӕмӕ кусын кӕй фӕнды, уыдонимӕ мах стӕм цӕттӕ, кӕдфӕнддӕр ныхас кӕнӕм, конкретно алы адӕймагимӕ дӕр нӕ бон у кусын дарддӕр. Хорз, Игорь, бузныг. Уӕд ӕй бафӕрсӕм ныртӕккӕ. Хъазбегы дзырдӕн зӕгъӕм, мӕнӕ Игорь цы кооперацийы кой кӕны, нӕ? Ды разы дӕ, цӕмӕй дӕ куыстуат баиу уа ӕмӕ уыцы кооперациимӕ, кооперативимӕ иу суат? Разыгонд афтӕмӕй уыдзӕни лӕг ӕмӕ алы хъуыддаг дӕр сӕ кӕрӕдзиуыл баст куыд уа, куы уа, ӕмӕ кӕрӕдзийӕн ныфс куыд уа, ӕххуысмӕ ныфс. Ӕмӕ йӕ хъуамӕ лӕг зона, мӕнӕй бындурон куыст у, мӕнӕй бындурон конд у. Мӕ уӕд лӕг зоны йӕ хъуыддаг, мӕнӕ хёй-хёй кӕны, уый уый кӕны, уый уый кӕны, мӕнӕ уый мӕ хабар у. Ӕмӕ афтӕмӕй ну, бирӕ куыст дзы йӕ Йе слӕууыны, йӕ райдайӕны тыххӕй? Йӕ райдианы проект ын скӕнын хъӕуы, куыд зӕгъгӕ у. Ӕмӕ это надо изучить, уымӕн ӕмӕ хӕхты уавӕртӕм дӕр кӕсын хъӕуы, быдырты уавӕртӕм дӕр кӕсын хъӕуы. Херхӕхбӕсты цы скӕнӕн и, цавӕр кооператив, ууыл дӕр ахъуыды хъӕуы. Быдыры кооператив дӕр ӕндӕр уыдзӕн, хӕхты уавӕр ӕндӕр у, ӕмӕ уыдон уыдзысты алыхуызӕттӕ, иу хуызӕн ницы хуызы рауайдзысты. Имӕ хӕхбӕстӕ алы хохы дӕр цы уавӕр и, цы гӕнӕн и фосы куыстӕй, хоры куыстӕй, хиуыдӕттӕм ӕркӕсын хъӕуы алы хъуыддагмӕ дӕр. Ӕмӕ уӕд ахӕм коопераци скӕнӕн уыдзӕни. Ома, разы дӕ ды уый, куыст хорз куы ацӕуа, уӕд Разы куы нӕ уа лӕг хуыздӕр уавӕртӕ куы араза государство дӕр фӕкӕсынмӕ дӕр, стӕй адӕмӕн дӕр куыстытӕ уыдзӕни, адӕмӕн дӕр фӕллой уыдзӕни, дӕхицӕн дӕр дӕ фӕллойӕ зӕрдӕрухс кӕндзӕни ӕмӕ уӕгъд рӕстӕг дӕр дӕм фылдӕр уыдзӕни, ӕндӕр хъуыддӕгтӕ скӕнынмӕ дӕр рӕстӕг уыдзӕни, уӕй кӕнынмӕ дӕр, ӕлхӕнынмӕ дӕр, алырдӕм дӕр лӕгӕн авналӕн уыдзӕни. Уыцы хъуыддаджы фӕдыл та дымты фӕллойгӕнджытӕ цы зӕгъынц? Ну, зын зӕгъӕн, ну, афтӕ зӕгъӕнимӕ цы загъта. Цы фарстытӕ уым цы цӕмӕйдӕр тыхсут, уыдон иууылдӕр ӕргом кӕнын хъӕуы. Хъӕуы. Уымӕн ӕмӕ кусджытӕ сымах стут, нӕ? Бынӕтты чи фӕбады, уыдон цавӕрдӕр хъуыддӕгтӕ нӕ фембарынц ӕмӕ нӕ фӕуынынц, уымӕн ӕмӕ уырзӕй сӕ куы нӕ басгарай, уӕд зын вӕййы. Сымах цӕмӕй тыхсут, цӕмӕй? Куыдфӕндыйӕ дӕр хорз хъуыддаг, уый тыххӕй ма адӕймаг рагон дӕр ма куы уыди, ома, дам, Ерманы цъылыны халтӕ чи сты, уыдон афтӕ иумӕ нӕ ацъыл кӕн, халтӕ иумиагӕй уӕддӕр сӕ ацъыл кӕндзынӕ. Мӕнӕ Хъазбег Маланы куысты мидӕг кооператив цӕмӕй фӕпайда уаид, йе зӕгъӕм, мӕнӕ хосгӕрсты рӕстӕг ӕрцыди. Мӕ Слӕууынц ма алчидӕр йӕ делянкӕ цӕвгӕй байдайы кӕрдын, уӕд ӕй фӕстӕ кӕм галуӕрдӕттӕ ласынц, кӕм цы. Иумиагӕй куы аиккой, уӕд райстой иу газонокосилкӕ. Сынтъӕрдтой уӕлӕмӕ ӕмӕ дзы фӕстӕ та бирӕ дынджыртӕ. Ныккарстой сӕ иу карстмӕ, сӕ ӕрластой гасисасестыл. Техникӕ дзы хъӕуы естественно. Ныхас ма дзы уыимӕ коопераци дӕр Чи цас бакуыста, уыйас мӕкъуылтӕ йӕхицӕн рыппӕрста. Ӕмӕ йой руаджы, йой руаджы ӕхсырӕн дӕр йӕ себестоимость уже бирӕ фӕкъаддӕр уыдзӕни. Мӕ йӕ сӕ бон уӕй кӕнын уыдзӕни, мӕнӕ Игорь цы хорз хъуыды загъта, ӕз ма уый тыххӕй Аланимӕ дӕр ныхас кодтон, мӕ хъӕуы фӕсивӕдимӕ дӕр. Зӕн, лӕппутӕ, ай мӕнӕ хъомтӕ дарут, фос дарут мӕ. Самосвай кӕнут, заготовительтӕ ӕрбацӕуынц, балхӕнынц сын сӕ хъомтӕ мӕ абон сӕ 20 тысячи балхӕдта мӕнӕ йе стур. Дыууӕ бон фӕсте сорокӕй ауӕй кодта. Мӕ дзы ну, 20 дзы вообще мӕхицӕн Алан дыууӕ азы стур фӕдардта. Афтӕ ӕрдӕбон дӕр ӕй дзырдтой нӕ Цыдӕр капечтӕ райста, уый дыууӕ азы цы бакуыста, уый перекупщик чи, уый дыууӕ бонмӕ скодта. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый раст нӕу, мӕ мӕнӕ йе хъуыды чи, уый у тынг хорз, мӕ тынг раст. Ӕз ма сын раздӕр загътон, зӕн, иу точкӕ скӕнут, базар уа, кӕм уа, мӕ дынджыр дамгъӕтӕ йын фыссут дунтӕ. Ныртӕккӕ ис интернеты фӕрӕзтӕ, йедтӕ алцыдӕр. Инстаграмы скӕнут иу Дмитрий цыбырӕй рӕстӕг нын тынг бирӕ нӕй. Ма зӕгъут, йӕ къам дӕр ын сисут, мӕнӕ райсом мын ацы галы акусарт кӕныстӕм мӕ иннӕ бон мӕ Алан цы зӕгъынмӕ хъавыд? Ӕз ма уый зӕгъынмӕ хъавын мӕ ацы фарста ма уыди, уӕд ма мӕнӕ программӕ Иры хӕхтӕ нӕ, город Сити. Колыты рухсаг уыд, хорз лӕг уыди, цӕгдӕр кӕд исчи хуыз федта ёсы рӕстӕг хохӕй, уӕд ёй фӕрцы. Донтӕ, цыдӕртӕ. Фӕлӕ уый нӕ дзурдзынӕн иуыл, фӕлӕ уӕддӕр ёсы фарста истам. Байгом нын кӕнут искуы иуӕд. Архайдта, фӕлӕ ницы дзы рауад. Цӕуылнӕ рауад, уый абон дӕр бӕрӕг нӕу. Фӕлӕ йеуӕд куы уыдаид конд, уӕд афонмӕ уый тынг снӕрстаид, афтӕ зӕгъӕн, имӕ дзы уӕд фылдӕр фӕцайд, фос кӕй фӕнды дарынтӕ, уӕд уыны, уынгӕ уынын. Зоны йӕ, мӕнӕ дзы изӕмӕ аластам мӕ йын уӕй кӕндзӕн абон райсом, фӕлӕ къуыри фӕстӕ уӕддӕр йӕ капекк райсдзӕн. Ну, афтӕ зӕгъӕн и. Мӕ йе ртӕ, ну, как бы ногӕй та уыцы, уыцы фарста. Мӕ Хуыцауӕй афӕндараст кӕнӕд йӕ балцы. Ныртӕккӕ бакӕсдзыстӕм ма иу видеоӕрмӕгмӕ, уый та у Ӕрӕфы районӕй адӕймаджы фӕнды хохы фӕстӕ дарын, фӕлӕ цавӕр къуылымпыдзинӕдтыл ӕмбӕлы? Кӕсӕм, не студимӕ раздӕхдзыстӕм уый фӕстӕ. Хадаты Солтан фосимӕ архайы йӕ гыццылӕй нырмӕ. Ныр цыппӕрӕм аз дары фыстӕ. 2015 азы фермер райста грант иу милуан ӕмӕ рдӕг. Балхӕдта сӕ фыстӕ ӕмӕ ныр кусы сӕ нымӕц фӕфылдӕр кӕныныл. Солтан йӕ куыст уарзы, алы фысмӕ дӕр зилы куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ныр фысты нымӕц у 2000-мӕ хӕстӕг, скъӕтты та ис 400 сӕры. Зымӕджы фос хохы фӕхизынц, сӕрды та быдыры, ӕмӕ йӕм уый раст нӕ кӕсы. Кӕд скъӕттӕ скӕнунмӕ дӕр радтонцӕ, зӕрдӕ байвардтонцӕ, хохи даргӕй фунс ами уже фстӕндарӕн нӕбал ес, зӕнхитӕ полностью хумӕгонд ӕнцӕ. Хездӕ си нӕййес, ма нин ба хезгӕ кудӕ кӕнӕ некуд ес дарӕн, бӕтгӕй нӕ никкӕндзӕнӕ, кӕвдӕсбӕл ӕй нӕ фӕххӕсдзӕнӕ. Уазалдӕр фал хуӕздӕрӕй ӕнцондӕр ӕй уоми. Уоми дӕ уӕддӕр хъор неке кӕндзӕнӕ, дӕхуӕдӕг дӕр неке хъор кӕндзӕнӕ, еске дӕр дӕ хъор кӕндзӕнӕ. Дӕхуӕдӕг ӕнцондӕр дин уодзӕй уоми. Уоми неке хумӕмӕ бауайдзӕнӕ, уоми неке дзӕхӕра багъигӕ дардзӕнӕ. Дон ласун си нӕ гъӕуй, дӕнттӕ берӕ. Ма ӕнцондӕр уодзӕй уонмӕдта. Фӕлӕ уӕддӕр Солтан зындзинӕдтӕн быхсы ӕмӕ хъуыды кӕны йӕ хӕдзарады дарддӕр рӕзтыл. Фосдарӕг куыд зӕгъа, афтӕмӕй йын паддзахад ӕххуыс кӕны. Нӕлгоймагӕн ныфс ӕвӕрынц йӕ фосӕн хохы зӕхх радих кӕнынӕй. Паддзахад ын ӕххуыс кӕндзӕй, дотаци нын дӕтдзӕнӕй, зӕгъунцӕ, ратдзӕнцӕ. Фусӕн цӕйбӕрцӕ уой нӕма зонун, фал ӕнхус кӕнунцӕ паддзахадӕ. Минсельхоз ӕнхус кӕны паддзахад. Мах Министерство сельского хозяйства махау. Ма зӕрдӕ ивӕрунцӕ, зӕрдӕ ку ивӕрунцӕ, та ци ивӕрунцӕ, уой ба кӕнунцӕ, кӕнунцӕ. Мӕнӕ хе ӕвӕццӕгӕн мун апърели мӕй ратдзӕнцӕ еститӕ, алли сӕрӕн цӕйбӕрцӕ уой нӕ зонун, дзӕбӕх бӕрӕг нӕмай. Фал фенхус кӕндзӕнцӕ мадта, ӕнхус кӕнунцӕ, дотаци ин дӕттунцӕ хсӕн. Хсӕн дӕр ӕз бӕрӕг зонун дӕр, может, алцӕмӕн дӕр, фал мӕхецӕн махӕн ратдзӕнцӕ уой зонун. 2010 азы Цӕгат Ирыстоны цы регионалон программӕ фидаргонд ӕрцыд, уымӕ гӕсгӕ фондз азмӕ фыстӕ дарыны куыст райрӕзыны тыххӕй бюджеты вӕрд ӕрцӕудзӕн 308 милуан сомы. Уыдонӕй 2010 азы та 61 милуан сомы. Уыдон фӕрцы хъуамӕ ӕххуыс банкъарой фермертӕ ӕмӕ сын фадат уыдзӕн сӕ фысты фӕфылдӕр кӕнынӕн. Гранты бадзырдмӕ гӕсгӕ фермер хъуамӕ архайа фысты нымӕц фӕфылдӕр кӕныныл. Уый уал ын ӕнтысы. Ӕхсызгон у, фосдарыны хъуыддагмӕ се ргом тынгдӕр здахын кӕй байдыдтой, уый. Кӕд уыцы къабазы нырма бирӕ къуылымпыдзинӕдтыл ӕмбӕлынц, уӕддӕр сӕрмагонд программӕйы нысанмӕ гӕсгӕ фысвосы нымӕц хъуамӕ фӕфылдӕр уа фондз хатты. Къацты Иринӕ, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Гӕдиаты Мурат, Ирыстон ТВ. Нӕ рӕстӕг згъоры дугъон бӕхау нӕ, нӕ ныхасӕн хатдзӕг скӕнӕм уӕдӕ. Адӕм тыхсынц, цӕмӕй сын сӕ продукци уӕй кӕнынмӕ ӕнӕкъуылымпыйӕ сӕ бон уа. Игорь, министрад цы зӕгъы, уыцы гӕнӕнтӕ фӕзындзысты кӕд? Бузныг дӕ фарстайӕн. Уже йыл куыст цӕуы горӕтӕй куыддӕр Алагирырдӕм рахизай горӕтгӕрон, афтӕ уыцы базар арӕзт цӕуы. Мӕнмӕ гӕсгӕ, иу афӕдз ӕмӕ ӕрдӕгмӕ хъуамӕ ӕрст ӕрцӕуа. Афӕдзмӕ рдӕг ӕмӕ уӕд адӕмӕн сӕ бон уыдзӕн нӕ къуылымпыйӕ уыцы продукци сӕхи бон. Ӕнцонӕй йӕ уыцы базары хъуамӕ уӕй кӕной сӕ тыллӕг. Ер дзырдӕн зӕгъӕм цавӕрдӕр фарста сӕм сывзӕрди хъӕууон хӕдзарады кусджытӕн ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ цӕуой сымахмӕ, мӕнӕ уӕ кооперативмӕ ӕви министрадмӕ? Уый уыдоны кооператив нӕ уыдзӕн. Уый адӕмы кооператив у, Людмила, уый министерствойы кооператив. Стӕй кооператив нӕ базары кой кӕн ныртӕккӕ. Сӕ продукци Базары кой у, фӕлӕ дзырдӕн зӕгъӕм... Уый дыууӕ фарстайы сты хибар. Коопераци уый ӕндӕр у, базар хабар Хорз, Игорь, бузныг, зӕхх нӕ дарӕг цыма зӕгъынмӕ хъавӕм, уый нӕ фыдӕлтӕ раджы загътой. Адӕмы адӕмы. Адӕмы цы фервӕзын кӕндзӕн, уый фӕллой. Уӕвгӕ, нӕ хицауады ӕххуысӕй ныртӕккӕ уый бакӕнын зын уыдзӕн, ӕмӕ ахсджиаг у, цӕмӕй алы кусӕг дӕр цы бынаты ис, уым йӕ куыстмӕ бӕрнон цӕстӕй кӕса. Уыцы арфӕ нӕ уӕд. Хӕрзизӕр, нӕ ног фембӕлдмӕ. Бузныг.